hunjoo ka firugol nde, ka gollitirgol nde, ka noddugol yimɓe ɓen e gollitirgol nde, ka taskagol ɲaawooje mayre on. Ndee ɗoo, ɓee ɗoo, Alqur'aana on aray tefana ɓe, fattanoo ɓe, toroo Alla yo Alla yaafo ɓe, Alla yaafoo ɓe le kadi. Oo ɗoo hadiis no ka Sahih Muslim. Nelaaɗo maaki kadi hadiis goɗɗo goo, o maaki, "Iqra'u kitaaballahi, fa inna man qara'a harfan min kitaabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harf." O maaki, "Janngee ndee deftere Alla. Sabu na mo janngi harfeere wootere ka deftere Alla, himo jogii moƴƴere. Nden moƴƴere sowe waɗee moƴƴereeji 10." O inni, "Min al non alif lam mim on fow ko harfeere. Na ɗum ɗon fow woni harfeere. Alif on tun ko harfeere, lam on ko harfeere, mim on ko harfeere." Idan, wakkiloɗen janngen nde. Wakkiloɗen naafugol ngol jemma. Wonande ɓe Alla taaƴinani yahugol naafa ka juulirde, ɓe wakkilo ɓe yaha ɓe naafa ka juulirde. Mo heɓaali feere ton, tawi mo jogii golle fewndo ka ɓe naafata ka juulirde ɗon, yo jokku golle makko ɗen, kono so artoyi, o naafa ka suudu makko. So on tigi naafi kadi ka suudu muɗum, haray mo jogii baraaji. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Afdalu salati salatul mar'i fi baytihi illa al maktuba." Ko ɓuri moƴƴude e julde nden fow, ko neɗɗo ko juuli, ko naafe ɗen ka nder suudu, e si tawi wonaa julde farilla nden. Wakkiloɗen waɗugol sadaka on, okkitiren jawdi men ndi, mo bee beri ko mari feere kon. Alla subhanahu wa ta'ala o lanndataako ma ɓuri ko okkor maa kon. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Alla fawataa wonki sinaa ko ki taaganaa, o fawataa ki sinaa ko okkori ki kin, ko okkori ki kon. Kono himo anndi ko okkor maa kon, himo anndi ko marɗaa kon, himo anndi ko luttinɗaa kon. Idan haray ko lewru dokkal. Hada shahru shahrul juudi wal karami, shahrul afwi wal ghufrani, shahru siyami wal qiyami, shahru silatil arham, shahru i'anatil muhtajin. Ndu ko lewru dokkal, lewru teddungal, lewru ballal, lewru faabagol mo ɓuri, lewru wallitagol hatonjinɓe e wallitaade, lewru yaafagol bonnunooɓe ɗum, lewru ɗaɓɓugol kañum kadi yo Alla yaafo ɗum, lewru hoorugol, lewru juulugol, lewru dewal Alla, lewru moƴƴagol e tagoore nden, on tumaati taguɗo on moƴƴo e on tigi kadi. Haray ko yen ɓeydu wakkilaare, haray onon ɗoo woni muqaddima, si tawi haray no woodi, tawi no woodi ko ɓeydetee ɗon, awa si wonaa ɗum, si tawi lande ɗen woni pere, haray ko ɗum ɗoo mi faalano wasiyaade musiɓɓe ɓen. Mo bee yo waɗu ndun ɗoo lewru, wasi ko ndun ɗoo woni lewru mum sakkitindu. Alla tataw hara ko ndun ɗoo woni lewru suumayee sakkitindu e ngurndan men ɗan. Kono no waawi non wonde yo on tigi waɗu ko ndun ɗoo wonata sakkito wonde suumayee aroowo on tawata on tigi. On tigi wakkiloo fii, yani, yo hombir ngurndan mun ɗan suumayeeru ɓurndu, ndu on tigi ɓuri naftorde e muɗum, ndu on tigi ɓuri rewde Alla e muɗum. Si on tigi waɗi ɗum, inchallahu, no jorta Alla ka yurmeende makko, ka moƴƴere makko, o yaafo on tigi, o jaɓana on tigi. En tori Alla, yo Allahu jaɓan en, yo Alla yaafo en, yo Alla malno en, yo Alla muññano en bonnereeji men ɗin fow, sabu no ko en bonnooɓe. Alla, en tuubi, men tuubi e maaɗa, men torike ma yaafuyee, men torike ma yarlo meɗen winnda men ka malaaɓe, ka rinɗinaaɓe naatugol yiite. Aamiin. جزاك الله خيرا وجزاها الله خيرا وبارك الله فيها، فقد وفقت فيما سلكت، أنها تصوم في اليوم الذي تستطيع أن تصومه وتفطر إذا دعت الحاجة والضرورة إلى الإفطار. Kanko o sonnaajo ɗoo, jogiiɗo ɗen nawnaaje, nawnaaje jabet, hiɗen anndi ko nawnaaje sonjuɗe fewndo ɗoo, tampinɗe yimɓe bus, no fanɗi fewndo ɗoo hisuɗo hakkunde tension e jabet, tawa o aldaa e ɗun ɗon, o aldaa e ɗun ɗaa. Wonaa cholestérol, wonaa jabet, wonaa tension, ko nani, ko seeɗaaɓe. Jooni non nawnaare, Allah subhanahu wa ta'ala to wi'i, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Mo suumayee tawdi e nawnaare, tawi nde yaadataa e hoorugol, maa suumayee tawi mo e seteyaagal, seteyaagal ngal tawi e hoorugol ngol tampinay mo ka seteyaagal, Allah subhanahu wa ta'ala newni yo taƴu, yo ɓe taƴu kamɓe ɗiɗo. Non, si suumayee feƴƴi, yahaynoo ɗoo hewtoyi maa hewtitii ka makko, nawnuɗo ngo ndikki, o waawi hoorude, o lima ñalormaaji ɗi o taƴunoo ɗi, o yoɓa wano majji. Jooni non, si yokko yo ndaaru, bimbi bee bimbi ko yo weetudu e anniyee, wonde o hooray. Si o yahii haa wa e 10 heures, 12 heures, 13 heures, o tawi bahiyata haɓɓaaki. Ɗoo o gaynata fes, o wattii fayda giileede. Nawnaare nden memminike ɓanndu ndun fow, o taƴi. Alla waɗi o kontini, o yahi haa o liɓoyi. Alhamdulillahi, batti on tigi ƴettuno anniyee on, batti on tigi waaloduno e anniyee hoori, ay hannde mi tampaani. Ay jabetu ko wonde yahay ni o yahay ni, mi ɓeyngu an, neene ɓe sukaaɓe an, ɓe, mo wonde e jabet. Kono, alhamdulillahi, mo hoorde. O heewaali taƴude. Kono si aroyi haa tawoyi feere alaa, on tigi taƴu. Haray ko non ɓe, non o gerdata. Wiyataake jooni ɓay mo wonde nawnaare yo taƴu lewru ndun fow. Innataa kadi yo hoor lewru ndun fow. Ɗun haray ko alhaali nawnaare nden, haray ko non o gerdata. Nawnuɓe ɓen fow ko non ɓe ndaarata. Yo on tigi yo fuɗɗo, o anniyo fuɗɗoode nde ñande bee ñande o fuɗɗo. Si o waawi joofinoyde awa, si o waawaali joofinoyde, o taƴoya. Wa billahi tawfiq. Naam, Cheikh, jaafoɗon, ɓay nene no woodi ko woni e defte. Ko ñammin kon ko sikki, ɓe ɓangin ɗum ɗon ɓay Cheikh. Ñalaande nde ɓe waawataa hoorugol woo, ɓe ñammina, ɓen ɗon sikki, ɓe ɓangin ɗum. La, la ñammingol ngol la. Jooni, ñalaande o waawaali hoorude woo, nden ɗon ko yo maandito nde, o pointa. Awa nde ñalaande ɗoo mi waawaali nde hoorude. Innen ko ñande 3 suumayee. O hoori ñande 1 e 2. Ñande 3 o ronki. Ñande 4 kadi o ronki fes. Ñande 5 o hooroyi. 6 tawi o gaynataa. 7 o hoori. 8 o hoori. 9 e 10 o waawaali. 11 o waawi. 12 o waawaali. O jokkiri non. Yo maandito ɗe o waawaali hoorde ɗen. Wonaa yo ñammin ɗe. Ko yo accu haa tuma suumayee maayi, ñande o tawi himo en forme o, mo tawi nden ñande no jaasi, o hoora nden ñande. Si mo faawa alaa, o hoora, o fowto balɗe 4, balɗe 5, balɗe 6, yontere, o hooroya kadi. O gerda non haa o timmina ɗen balɗe ɗe o taƴunoo, ɗe o waawaano hoorude. Ko non o gerdata de. Ko wi'aa yo ñammin, ɗoo yimɓe buy no faljude ɗoo. Yimɓe buy no sikka kala nawnuɗo ko yo ñammin. Wonaa non. Ko Alla wi'i nawnuɗo on, ko yo ñawlo, o yoɓoya. Ko honde on tigi o wi'etee yo ñammin? Ko si tawii wonii e nder ngurndan makko ɗan tanƴinaaka hande kadi o waaway hoorude few. Wonii taƴaama o ndikkugol ndee nawnaare ɗoo, o waawa hoorude. Oo ɗoo jooni ko honɗun lutti hande kadi? O habbaaki ndikkugol. Mo habbaaki ndikkugol ko on non inna yo ñammin de. Kono habbiiɗo ndikkugol, ko yo ñawlo, tuma o ndikki woo o yoɓa. Ko ɗun woni ton. Kono yimɓe buy ko dogirta ko ñammingol ngol. Ɓay mi waawataa. Woɓɓe inna jooni awa suumayee tawtay jooni, ta suumayee tawtu nduya ñawlaandu ndu, jooni yo mi ñammin. Laa, si tawii nganto ngon iwaali haa suumayee tawtiima ɗon naa ella. Si ndun ɗun a waawi ndu hoorude, awa hooru ndu. Si a waawaali hay ndun ɗun kadi ñawloɗaa kadi wattaa e hoore rowaniiru ndu. Hay si ɗi woni ɗi jowi, ɗi jeego, ɗi 10 aggondirɗi. Ɓay tun hiɗa tanƴini ñande goo a ndikkay waawaa hoorude, ko yo a habbo haa tuma ndikkuɗaa woo, On tuma ti yoɓira seeɗa seeɗa. Wonaa ɓe jokkindira. Haray ko ɗum woni ton, wa billahi tawfiq. Jooni o wi'i, on wi'i himo hoorude wonde. So o tampi, o taƴa. Ani o alaa e waawde liɓude ñallal hay gootal. E hoore satteende. Tawi. Jooni, mi yewtii ɗon jooni, o anndi sertugol e nawnaare nden ko feere. No waawi jooni hara nawnaare nden o sertataa e mayre fes. Kono no woodi ñalormaaji goo hara hino hayfi. Si tawii ñalormaaji goo hayfay, tawa mo waawi hoorude, wonaa yo ñammin few. Ko yo o eto o habbo ɗin ñalormaaji ka hayfi woo, o yoɓa. Ka hayfi woo, o yoɓa. Ka hayfi woo, o yoɓa. Ka satti woo, o acca ɗon. Ko non o gerdata. Ko mo ñawnaali mum jokkodiri, tawa ani alaa taƴondirgol fes, hayfataa few. Innaama kadi, docteur ɓen inni ɗum ɗoo, oɗo ko lajal habbi. Wonataa ñande goo tawa hiɗa waawi hoorude, hay ñande wootere. Ko oɗo inna yo ñamminde? Intabihu. Shukran ya Cheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ya Cheikhana Alhaji Ceerno Saadu Bari, wat fayda so. Miɗo e jam, alhamdulillahi. Tan alaa e mooɗon? Men fof meɗen e jam, alhamdulillahi. Ko jam woni ga. Onon le ton, onon e ɓeynguureeji ɗin. Suumayee on hewtii ton? Yo, on jaaraama, on jaaraama. Ko jaɓɓi koɗo werni. Barakallahu fik. Naalaa ton? Shukran, shukran. Allah yubarik fik. Yahfazka wa yar'ak. Wa alaikum salam. Shukran. Watte ruku. Wa barakallahu, jazakallahu khair. Neɗɗo mo sella waawataa daraade, no waɗiri ɗoo ni jooni, si tawii mo o jooɗoto haa ɓattoo ka almaami watta rukuu, o immoo, o daroo, ɓe waɗa rukuu, ɓe ɓantoda, ɓe sujjida, ɗun ɗoo no moƴƴi. Neɗɗo ko mari feere kon ko yo waɗu, ko o mara feere kon o fawaaka few. Jooni non mo daraaki juuli, tawa ko sabu nawnaare, o heɓay baraaji dariiɗo, ɗuytataako hay huunde. Allahu subhanahu wa ta'ala, kala ko tawata o hara nganto ngon ko immorde e makko kanko, ko ɗun haɗi waɗa ko yamirɗaa yo waɗu kon, hari le hiɗa wowno waɗde fewndo ko waawuɗaa, si a ronkii waɗde, maa a ɗuytii waggol ngol sabu anngal taaga, Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓete haa timma tis. Ko honde on tigi heɓata feccere baraaji dariiɗo? Ko si tawii hara mo waawi daraade fes, si mo selli keñ, ka naafe, mo newnanaa yo jooɗo o naafa. Kono non yo anndu ko feccere baraaji dariiɗo on o heɓata. Ɗoo ko himo waawi daragol, kono o suɓike kanko jooɗagol ngol. Sabu ngaa meema tun. Ɗoo ko feccere baraaji dariiɗo, ko ɗun o heɓata. Ammaa si tawii wonii ko anngal mbawdi, haray o heɓay baraaji dariiɗo timmuɗi tis, hay huunde alaa ko ɗuytotoo e muuɗun. Ɗun haray ko teddungal makko, teddungal kadi kala jogiiɗo nganto. Ɗun lanndal ɗun kadi. Eyo, hakkunde perfusion e piqûre. Eyo, hino serti perfusion ko ndiyan, wattugol ndiyan ɗan. Ɗan ndiyan wattetee ɗan, ɗan no mari ko wiyetee kon al amlah, no mari ton lanɗan. No mari ton matière ji ɗi tawata ɗin ɗon matière ji, ɗin ɗon ɗi okkay ɓanndu ndun doole. Baynama piqûre lekki, ko ɗun hay perfusion hoyno ton tosokoy, lekki palihoy koy, maa lekki typhoïde koy. Koy ɗon bonnataa korka, parce que koy ɗon ko fii nawnaare nden, ko gerda e nawnaare nden tun. Alaa ko vitamine ji ton maa ko tawata ɓanndu ndun naftoray, ko naftorta kon ñaametee, vitamine ñaametee on si naatii ka ɓanndu. Se yo lanndo docteur ɓen haray ɓe sinndinaama no woodi ko serti. Piqûre fii lekki nawnaare, alaa ko ɓanndu naftorta ton hay fus, jonnataa ɓanndu doole. Anndi ñaametee jonnay ɓanndu doole, okkay ndu doole. Ko ɗun waɗi ñaametee on bonnay korka kan. Jooni non ko jogii ma'ana ñaametee woo, hay si kañun naa ñaametee, kono no jogii ma'ana ñaametee, yaani waɗay rôle ko ñaametee on waɗaynoo kon, hara ɗun ɗon bonnay korka kan. Ko ɗun waɗi piqûre ji vitamine ji ɗin, hara ko piqûre lekki heege, no waɗi piqûre ji goo, sonde piqûre ɗi, si mo weelanoo, nawna, heege ngen nge yahay. On tigi no heɓay, ɓanndu heɓay doole, alimentation ko ñaametee jonnata kon. Ɗin non piqûre ji ɗi bonnay korka. Donc ɗun waɗa haray ko ɗun ɓuri ko sendi kon hakkunde piqûre, kañun e perfusion, ndiyan yoweteeɗan ɗan. No woodi non e karamokooɓe goo wiiɓe, hay ɗan ndiyan yoweteeɗan ɗan bonnataa. Ko konngol suɓaangol ngol, ko ngol ɗon mi suuti mi jonni. Wano Hay'atu Kibaari Ulamaa'i Saudi, kamɓe ko ɗun ɗon ɓe yaari e muuɗun. Daarul Ifta Misra, kamɓe ɓe yaari wonde perfusion bonnataa korka. Kono mi ndaari, mi lanndike kadi docteur ɓen ka tahlilaat, haray ka analyse ji, haray no serti perfusion on, no jogii ko jonnata ɓanndu doole, ɗun waɗi ɗun haray ko selli ko bonnay korka kan. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama e yurmeende mon nden, kono on ɗon no nanndita haray wasi ko yette soojo. Ko, yani, o ngantino tun ɗum ɗon, wonde waalde yaasi, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. La Allah. Wala kulli ko woni dagaaki ko wallitagol neɗɗo mo annduɗaa oo ɗoo, korka kan no fawii mo, o sali o. Oo ɗoo dagaaki ka wallitoɗaa mo ñalorma no o ñaamira. Sabu na ko won tewiiɗo wonɗo e yeddude Allah. Jooni non wonɗo e tewaade yedda Allah, si a wallitike mo ngol yeddugol Allah ɗon, an kadi a heɓoray geɓal e bakkaatu ko woni heɓude kon. Ko yurminte ko julɗo wonɗo e waɗde, yani, e ɗoftaare Allah subhanahu wa ta'ala. Kono ɓay a annda, ɗo haray na huunde jokkaama han ko on tigi ƴettata ko feeñi ko. Enen en annda, on tigi annda ko wirni. Ma umirna an nunaqiba anil qulub. En yamiraaka seekugol ɓerɗe ɗen, yurnoo nder, annda ko woni nder ton. En alaa ɗum, en waawataa ɗum. Ko on tigi feññini ko, ko ɗum ɗon ƴettetee. Kono on ɗi ɗoo, alhaali makko on yeeso hollii wonde ko wowlunoo kon na ɗum woni nder ton. Sinaa ɗum, o yeetaama ka o ara, o hunto, o sullo. Si tawii ko faanooɗo hoorude, haray ɗon, alhamdulillahi, ko o yino yetti Allah jooni hari ɗo ɗumannaaki. Amin ka raɓɓiɗi ɗon, haray on alaa bakkaatu e muɗum. En tori Allah yo Allah hawru en sawaaba. Yo Allah fewnu mo, fewna kala julɓe ɓoyliiɓe ɓen fof. Naam. Naam, Alhaji Mahmudu, on jaaraama, tan alaa e mooɗon, hiɗon e jam, barakallahu fiikum. Haray etugo etanteeɗo, tawi woni shartiji ɗi fof timmi, himo suɓina hakkunde gootel e piiji tati, ko ɓuri mo newanaade o. Si mo faala ñande go'o suumayee, o etay ɗon fii balɗe 30, maa balɗe 29, si tawii ndu ardoyi 30, o wattoya ñallal. Maa si o waɗi balɗe 30, ndu waɗi 29, ngala ñallal luttungal wonana mo sadaka feereejo. O eta ɗum on e kilo 30, o jonna miskinɓe ɓen. Mo newnanaa ɗum. Himo newnanaa e wonugol haa ka suumayee maayoyta ɗon. Ka mayɗe mayru, o eta ɗon kadi fow nde wootere, o jonna miskinɓe ɓen. Himo newnanaa ñallal won lasili on, ko ñallal hoorangal woo o etana ngal ɗon. Ñallal hoorangal woo o etana ngal ɗon. Haa tuma lewru ndun maayi. Ko ɗum ɗon woni lasili on. Si on tigi waɗi tagdim, o ardini, haray ko min baabi takfir qabla alhins no dagi. Si o acci haa ndu maayi, yani ko min baabi takfir ba'da alhins. Haray fow ɗum no dagi. Ɗin ɗon méthodeji fow, haray ko ɓuri newanaade on tigi o, haray so waɗi ella o alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi yewti ko laaɓi e mun, no gasa kadi wona disposition ji ko laamu ngun ƴetti ka secrétariat général des affaires religieuses. O geli, no woodi ko wiyetee al majlis al watani lil fatwa wal bahth al ilmi. No woodi Conseil national de la fatwa et recherche scientifique. Karamokooɓe no suɓaa, ɓen ɗon halfinaa. Normalement, ko ɓen ɗon foti jooɗaade ɓe yewta ko honno, ko honɗum méthode hombo yaarete. Enen, Lagine ɗoo, en ƴettay konngol wi'ingol si tawii lewru tabitii e leydi goo, hara woni officiel, lewru ndun yi'aama e leydi goo, hay si ndu feeñaali Lagine ɗoo, en huutoray ko ɓen tun yi'i kon, konngol jumhuuru ngol. Kaa en ƴettay wonde konngol wi'ingol leydi bee leydi e yi'annde muuɗum, si tawii leyɗe ɗen fuɗugol naange ngen e mutugol naange ngen feppaa. Men fuɗɗike toɓɓere nden e ɗee balɗe ɗoo. Inchallahu, ɓaawo laamu kesu joɗɗinaama, no tanƴinaa haray ɗun ɗon yewtoyte haa wooda ko fottana, hara hannde kadi o jiɓi-liɓi ɗoo hara o fillitataako. Inchallahu, ɗun ɗon, mi weltinay on si Allah jaɓi ɗun ɗon. Secrétaire général on, o ƴettay disposition kanko e Conseil national on de la fatwa, ɓe yewtay, ɓe wooda ko ɓe arrêté e ngon senngo ɗon, inchallah. E hoore, si tawi laamu ngun inni yi'aaka wota hoore, on tigi mahike hoore ɗon, o hooraali, hay huunde jokkaama. Si feeñoyi non anndi jaka nduyi arno, haray ko fawi on tigi ko yoɓoygol ñallal gootal, na e fus, alaa ko woni ton, ko konngol ɗiɗi. En la ilzama fil masail al khilafiyya. Masalaaji yeɗondiraaɗi ɓorde ka sahaabaaɓe haa hewti fewndo ɗoo, sa ƴetti konngol e ɗin konnguɗi ɗon ɗiɗi, a farlataa e hoore yimɓe ɓen fow yo jogo ngol konngol ɗon. Ko an, ko noddirtaa ɓe ko rerɗingol e hollugol wonde dalingol konngol ɗon, ko ngol ɗon ɓuri jiccinde. Masala. Wa billahi tawfiq. Ɗum tigi hara kanko ko ka leydi o woni. Jooni non himo ƴetti konngol wi'uɓe ɓen si tawii leydi wootiri yiɗi, no waɗɗi julɓe fow hoorugol. Jooni non kanko leydi makko ndin o yehita e goo. Kanko o ƴetti ngol konngol ɗaa o jeyaama e hoorɓe ɓen. Tan ɓe lanndal maɓɓe ngal na ɗon woodi ɓe hatti. Kono ɗon ñaawoore on mo mari bakkaat ko waɗi kon kam. Tawa haray o maraa bakkaat ko waɗi kon, kono ko ɓuri moƴƴude kon si tawii laamu ngun ɓe ƴettii konngol e hakkunde konnguɗi ɗiɗi luutondirɗi, haray ko ƴettugol ko laamu ngun yaari kon, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Ƴettugol ko laamu ngun yaari kon, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Si on tigi ƴettataa ɗun, wota o feññin wonde naa ngol ɗon o yaari. Sabu wi'ude alkhilaafu sharr. Yani Abdullah ibn Abbas, kanko himo yi'uno wonde ka Mina, yahuɗo hajju ko yo ɗuytu. Tawde Nelaaɗo ɗuytuno. Abubakar ɗuyti, Omar ɗuyti, Usman kanko o timmi, fewndo ko o lonti. Kanko o timmini, o dallinori wonde o jombi mo jogii sonnaajo Makka ton. Kanko jooni ko konti ko taakanjo Makka. Na o koɗo, na iwɗo Madina ari. Ibnu Abbas, kanko fatwa makko on, o wi'i kanko ko sellataa ka on tigi timmina, ko on tigi ko yo ɗuytu. Ko ɗum ɗon woni sunna on. Ɓaawo non ari juulugol, Usmaan feƴƴi juulugol tun, Ibnu Abbas o jokki mo. Ɓe timmini. Yimɓe wonduɓe Abdullah ibn Abbas ɓe inni, "An a waɗi fatwa wonde ko yo ɗuyte. A iwtiri ɓaawo makko, on timmini. Ko honno waɗi?" O inni, "La." O inni, "Alkhilaafu sharr." Ko yeddondiral ko bone. Si mi jaɓaali juulugol jooni ɓaawo makko, min mi ƴetti, min miɗo anndi, miɗo hooli, miɗo felliti wonde ko ɗuytugol ngol ɓuri moƴƴude. Sikke alaa e mum. No ko ɗum woni goonga. O wi'i, "Kono mi feccay julɓe ɓen. Yimɓe goo jokkay lan jooni, wona feddeeji ɗiɗi. Ko non ɗum janɗirta, janɗirta haa E piiji buy ɓiso nder ton. O wi'i ko ɗum waɗi si mi tawti mo tun, mi juulu ɓay, haray ɗum ɗon kadi, na wondema kadi no harmi haram. Ko woni ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Naam, billahi tawfiq. Kadi no yaafinay mon. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, on jaaraama. Haray ko waɗɗii mo ko yahugol lootoo lonngal. Hoyɗugol no lootoo, ɗun ɗon yonataa e huunde. Si on tigi hoyɗii tun, himo yiidi e sonnaajo, maa ko sonnaajo hoyɗi gorko no ari e muuɗum, tawi ndiyan maniyu ɗan yaltii, haray farlike on tigi lootagol, lootagol tigi tigi, hara naa lootagol koyɗol. Lootagol koyɗol, ɗun ɗon, hay huunde alaa ko firi. Bonnataa korka. On tigi hoyɗi ñalorma hino yiida e sonnaajo, maniyu yalti e makko, ɗun ɗon bonnataa korka makko kan few. Ko waɗi Allah subhanahu wa ta'ala nanngitirtaa ɗaaniiɗo ko o waɗi kon fewndo ɗoyngol makko ngol haa tuma o fini. Laaɗo men no maaki, "Rufi alqalamu an thalathatin, anin naa'imi hatta yastayqiza, wa anis sabiyyi hatta yahtalima, wa anil majnuni hatta yafiqa." Ɓee ɗoo tato, ɓe nanngitirtaake ko ɓe waɗi kon, ɗaaniiɗo haa tuma o fini. Ko o hoyɗitii ɗon maa ko waɗi kuman kuman, o wowli konnguɗi, ɗun ɗon o nanngitirtaake. Haray kono non so o fini, ko yo yaw o looto lonngal ngal. Wa billahi tawfiq. Hay si ko sonnaajo, si ko sonnaajo kadi, so o hoyɗi gorko no ari e makko, o ndaari, o tawi wudere, silipo on ɓuuɓi, ndiyan ko o heɓata kon, si o yiidi e moodi makko, ɗun o heɓii ɗun, ɗon haray kanko kadi no waɗɗi mo lootagol lonngal. Nde wonnoo sonnaajo goo lanndike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, ene si tawii sonnaajo kadi hoyɗii gorko no ari e muuɗum, haray no waɗɗii mo lootagol lonngal? Sonnaaɓe goo wi'i mo, "A hesinay, cit, nani ko wonta. A hesinay geɗe ɗa." Laaɗo maaki, oye, hersa alaa ka diina fii faamugol diina kan. Laaɗo maaki, "Na'am, in ra'atil ma'a." Si o yi'ii ndiyan, o yi'ii maniyu, haray no waɗɗii mo kanko kadi. No waɗɗii, ko waɗɗii gorko kon. Huunde ko senndi alaa. Wa billahi tawfiq. Shukran ya Sheikhna. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam, Pullo Wuro. Awa. Ah, maake jooni. Maake, maake. Jazakallahu khairan. Amma ko ɓe janngata fii yo moodi maɓɓe artu e normal, mi anndaa du'a hertiiɗo fii ɗum ɗon tun. Kono non, Ko e du'aaji honnuɗi ɗin, yo ɓe toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu moodi maɓɓe, yo Allah artir ɓe ka laawol peewal, Allah yiɗin ɓe diina kan. اللهم زين الإسلام في قلبه وزين الإيمان في قلبه وكره إليه الكفر والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين. Sifa on ɗum, yo Allah cuɗu diina kan e liimaan on ka ɓernde maɓɓe, añina ɓe keeferaagal e faasiqiyaagal. Kono si tawii kono ɓe maakiri nii, kono yo wayi, haray hiɓe jogii haqqe tortagol hoore maɓɓe, bal ɗum ɗon ko huunde waɗɗiinde. Sabuna ɗum ɗo ko fisq, ko faasiqiyaagal, bal si tawii woni moodi maɓɓe accitii juulugol, tawi juulataa few, ɗum ko kufru non. ترك الصلاة تركا نهائيا كفر، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن ترك الصلاة فقد كفر. Aadi wondi hakkunde Nelaaɗo ndin e meɗen enen ko julde nden. Mo acci julde nden, hara woni keefeero. Ɗo, si o juula wonde, o acca wonde ɗon, no yeddondiraa, si haray ko faasiqiijo kaa, ko o kaafiriijo. Amma so o accitii ترك نهائيا، هو يساوي بالذي إن أنكر وجوبها، اعترف بوجوبها لكن لا يفعلها. Wa non ko keeferaagal. Ɗon haray no waɗɗii ɓe yo ɓe torto hoore maɓɓe, ɓe hetta hoore maɓɓe juulde makko. Tawi non ko juula wonde acca wonde, haray ɓe waɗu du'aa, ɓe toro Allah yo Allah fewnu mo, tabintinna mo, ɓe eto kadi no ɓe waajura mo haa o arta ka ligne. Ɓe kambirana mo wonde ɓe torto hoore maɓɓe goo, ɓe doga e mo fes. Si o juulataa, o tabitataa e julde, ɓe doga e ɓe potto, ɓe ɗaɓɓa ka ɓe yaara few, ɓe ɗaɓɓa moodi goɗɗo goo. Ɓe hulɓinira mo non, ɓe ndaara. Si o huli, o arti, fa biha wa ni'ma, haray ko ɗum woni ko ɗaɓɓanoo kon. Si naa ɗum, haray yo ko ɓe serto fes, yo ɓe torto hoore maɓɓe yaara. Yo ɓe dogu. Ɓe dogi, ɓay tun si woni ko goonga, tabiti wonde ɓe juulat, o juulataa few. O, hay so accitaali. Ɓe yaha ɓe jooɗoo edda, ɓe okkitiri e nokku goo. Haray الإسلام الذي فرق بينهم. وبالله التوفيق. No woodi ko faami seeɗa. Jooni, ɗin haqqeeji, taban, no anndaa, no woodi hakkunde gorko janano e debbo janano, keerol no woodi. Wano jooni, si ko nawnuɗo, ɓay no jeyaa e haqqeeji ɗin, si on tigi nawnii, ko yaa ndaaroy mo, yahu ndaaroyaa mo. Yahugol ndaaroya mo, dagataako ka gorko janano tun o yaha ndaaroygol, si fii o nanii sonnaajo janano no nawni, fii kala ko julɗo, kanko tun ka chambre makko, kanko tun on tigi yaha ton e ndaaroygol mo. Hara goɗɗo aldaa e sonnaajo on ton, kanko gorko janano on kadi o yaadaali e woɓɓe goo. Ɗum ɗon, on ɗon hadiis goɗɗo goo no haɗi, no maaki, "Iyyaakum wa dukhuli ala nisaa." Mi rentinii on naatugol ka sonnaaɓe woni weddude e sonnaaɓe. Idan, si oo to hadiis no yamiri ɗum ɗaa, kono oo ɗoo hadiis no haɗi weddodugol ngol. Si tawii non a weddodugol, hara sonnaajo on no wondi e luuma, hara mum maa no wondi e moodi muuɗum, on tigi nani sonnaajo on no nawni, ella alaa yahugol ndaara, Yaha ka moodi sonnaajo on, inna miɗo ari ndaarugol ɓeyngu maa on no nawni. Si o neldu mo, ella alaa. Ɗum ɗon, wan ɗum ɗon hino dagi. Taban si o maayi, ɗowtugol mo ngol, ɗum ɗon no anndaa. Haray si ko sonnaajo maayi, no dagii yahugol tawee e juulugol mo e wattingol mo. E si tawii ko annde o heɓi, o hatonjii e ballal, wano ballal jawdi, no sella ka wallitoɗaa sonnaajo julɗo, heɓuɗo annde, kono yo taw hara ballal ngal naa fii, naa waɗugol ɗum ɗon ndolinwal, maa ko watte e hoore ndolinwal fii hendagol sonnaajo on. No haani hara wonaali hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun. On tigi rewna ballal ngal e juuɗe waliyaaɓe sonnaajo on. Fii, yani, ibtidaan, aw ibtiaadan ani shubha wa ani tuhma. Fii yo on tigi woɗɗintin hoore muɗum mawaqi tuham, ka tuumumuyeeji ɗin woni ton, e jiɓi liɓiiji ɗin, on tigi rewna ballal ngal, imma e moodi sonnaajo on, si tawii ko marɗo moodi, maa ɗum waliyaaɓe makko ɓen. E ka salmingol, naam, si tawii salmingol mo ngol memmintaa fitina, karamokooɓe ɓen taɓa no yeddondiri, est-ce que si a fotti e sonnaajo janano, a salminay mo kaa a accay ton? No woodi wiiɓe catégoriquement, wonaa ya salmin, ko ya jokku laawol maa, parce que salmingol ngol no waawi addude uddugol dambugal fitina. Ko Ahmad Shawqi wi'i kon, relation no fuɗɗorta non, nazaratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Saabiwal ngal ko fuɗɗorta taw ko ndaarindirgol ngol, si feƴƴii ɗon moosindirangol ngol, si feƴƴii ɗon hiwrondirgol ngol, si feƴƴii ɗon yewtere nden, si feƴƴii ɗon rendez-vous on, si fottoyaama ton, haray ko haa ɗon ɗowtuɗen ɓe. Woɓɓe no wi'i. Kono ɗoo ko alhaali on ndaarata. Si tawii wonaa ka weddii, ko e hakkunde ka laawol, ka taraw, a fotti e makko, o wi'i, "Salaamu aleykum wa rahmatullah." "Wa aleykum salaam." Haqqul muslim, muslim ɗon no naati ton, fof no nder ton. Kono no neɗɗo o dogay mawaatini attuham. Neɗɗo dogay pottitoo nokku ka tuumumuye woni. Pullo Fuuta neeɓi ko wowli, mi naati, mi ƴettaali, ko mi naataali ɓuri. No siññini ŋatata, ka ɓannu koyngal. Han? Ɗum haray ko ɗum ɗon woni. Ayi, sa yi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, sa yi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ko sahaaba ɓen ɗiɗo ari tawi mo darode e sonnaajo makko, Safiya. Ɓe ari ɓe tawi hino Nelaaɗo tun, ɓe tawi kadi ko sonnaajo darode tun e niwre, ɓe fokkiti doggol, namake, "He, he, he, dare, dare, dare. Are ɗo." "E, ko ɓeyngu an ni." Are, hina mo anndi ko ɓeyngu an. Ɓe inni, "E, Nelaaɗo ko min sikkitoto ma." O inni, "Ee, ko ta seytaane bugu ɗo ka ɓerɗe mon ɗo ko halkata on." Anndi ɗum ɗo fof ko ibti'aad an mawaatini tuham. Aray ko non woni ko mi anndi kon e hadiis on. Wa billahi tawfiq. Naam, si tawi o iili, naam, so o iili o yetti Allah, o innu yarhamukillah. So o iili, si ko non, si ko gorko o iili, wi alhamdulillah, debbo no waawi mo winde mo yarhamukallah. Ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ɗum ɗon memminta fitina, ma dama na kamɓe ɗi tun weddude feere, haray ko haqqe muslim alal muslim. Naam. Ka lasili, si wona ka lasili, khitabu lirrijal, khitabun linnisa. Illa iza warada ma yukhassis. Naam. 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 Laa, laa, salmingol e salmondirgol naa gootum. Enen ko salmingol wonɗen e wowlude, naa salmondirgol de. Farqun baynahuma. Ɗo, si yette sojon faala waɗɗon ta'wil, hada ta'wilun ba'idun mardudun jiddan, jiddan, jiddan. Nene men Aisha, taqulu Aisha, ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada imra'atin la tahillu lahu. Junngo Nelaaɗo ngon memaali junngo sonnaajo mo daganaaki mo. Ɗum ɗon hara dagaaki memondirgol ngol, si tawi wi'aama hay ndaarugol ngol, e wi'aama yo on tigi hippu gite ɗen. Eh? Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Wi'aama taw on tigi ndaaru, on tigi mema e waɗa junngo mema. Wonaa ɗum wonde wowlude naa salmondirgol ngol. Salmondirgol ngol kan dagaaki hakkunde gorko janano e debbo janano. Ko wonɗen e wi'ude ko salmingol. Wi'aama to himo, to himo rewde mo feƴƴude, "Salaamu aleykum wa rahmatullah." Hara ɗa hucciri gaa kadi. Wonaa salmina, ndaara ɗon haa yeƴƴito, so huccoyi kadi, huccintina, jokkintina gite haa kita haynaade. Naa ɗon ɗon dey, ɗum ɗon haray wota ƴetto, so ɓe ƴettu on ɗon fatwa, ɓe waɗa ɗon ta'wil. Ko salmingol wi'uɗen, wonaa salmondirgol. Wa billahi tawfiq. Shukran, Cheikh Mahmoud. Naam. Aha, ko yaa dogu ukka, minen, ko amuna wowlude ko mi joomi, ko mi wowlu, ɓe innami ko karamoko ɲamakala. Planification taban no anndaa no woodi nooneeji buy, no gasa ko ɓe faandi ɗon ko Arabu wiyata kon allawlabu. Ko appareil, no gasa fixeteeɗo ka awra sonnaajo on. Ittiroygol ɗum ɗon ɲalorma, yaade no bonna korka ka bonnataa korka. Si tawii memminaali faale makko haa o heɓi dakamme, bonnataa. Bi maanaa ko haanunoo kon, ko haani kon. Sonnaajo hara sifa wano ɗin ɗon piiji ko sonnaajo kadi waɗanta mo. Hara o yaha ka ɲawndooɓe, hara ko sonnaaɓe, doktorjo sonnaajo, si ko fixugol appareil on baa ko ittugol mo, maa si o ndaarugol, visitugol mo, si ko sowiiɗo, ndaarugol boobo on no waalori ka reedu maa ko ɗuma. Hara ko rewɓe ɓen kipi rewɓe. Ko ɗum ɗon, hada wal muftarad. Ko ɗum wonno ko foddi kon, ko ɗum wonno ko foti kon. Fii kala naa ɗum, waaqi on wonaa ɗum woni ton. E leyɗe ɗen fof non. Hay ka hiranɓe sonnaaɓe mum ɓen, taway worɓe no ɲawnda rewɓe no ɗuman no moƴƴi. Wi'ta fayda ko worɓe ɓen ɓuri, hay ka gynécologue ko worɓe ɓen ɓuri. Haray no hawni haa fii kala, kono kamɓe ɓe jogii ɗon seeɗa dawabituuji seeɗa. Jooni haray ko sage-femme jo taw yahata prépara sonnaajo on, wallina mo, buuma, e ɗuman no haa si na docteur on yo ar. Hara no gasa ko junngo ngon o naɓatana gite ɗen. Kono fow mum ko ɓurno moƴƴude, hara ko sonnaaɓe ɓen kipi sonnaaɓe ɓen, duhiiɓe ɓen kipa duhiiɓe ɓen. Kono jooni, ɓay ɗum ɗon ko, yani, ko misaliya, wonaa waaqi, ko ƴetten ka waaqi. Jooni si o yahi, kanko o sonnaajo ɗo, tawi no gasa ka labtaane ɓe gollirta jemma, ko ɲalawma ɓe gollirta. Jooni non, o woni obligé ittugol on planification ɗon. O yiidi e ko docteur on ko gorko, o ƴiiwi, o waɗi kolli e makko, o itti. So heɓaali dakamme, haa ko tawata memminay faale makko, haa mani yalta e makko, ɗum ɗon haray bonnataa korka kan. Ɗon ɗon ƴettu ɗon, kala ɲawndagol ko o yahi ka docteur jo gorko, o memi mo, hay si ko ka ley wudere, si tawi tun o heɓaali dakamme e muuɗum haa mani yalti e makko, haray bonnaali korka makko kan. O woni non ko haanunoo kon, ko ko wi'uɗen kon naane. Wa billahi tawfiq. Jooni no gasa kadi, Senngo goo kadi, yaafa ɗon, senngo goo kadi no gasa, wano no gasa ƴiiƴan yalta. No waawi ka ittugol appareil on ƴiiƴan yalta. Ɗan ƴiiƴan yaltoojan ɗon, ɗan ɗon wonaa ƴiiƴan fiilayeeru, ɗan ɗon kadi bonnataa korka makko, hatta o hoorida e majjan. Wa billahi tawfiq. Shukran. Barakallahu fikum, en acci hakke. Haray on ɗon ko fotaaɗo e wallitoyeede, no gasa o muudo tun, ɗun ɗon tun gaynantaa mo ko o heɓira départ, fuɗɗaare, fokkitande. Jooni ndaare, zakkaaji ɗin, wonande ittooɓe zakka ton, maa waɗon cotisation, wallitoɗon mo. Hay si ko ka laaɓuɗi hara na wi'ugol ko bee luuɓuɗi ɗin tun. Wallitoɗon mo, haray ko ɗun ɗon ɓurata. Amma muudo kon tun, muudo kon tun ko sottinta kon, si na hara ko fayda onon Ameriki ton fof itti jonni mo. Kono ɗuuɗata, ɗun ɗon heɓantaa mo départ. Eey, no dagii non, no dagii ka ittanon mo, itton muudo kon, ɓurnanon mo. Ɗun ɗon kan na ella, sikke alaa haray ko e hatonjinɓe ɓen o jeyaa, ko e ahlu zakati o jeyaa. Ko mi on to min haray ko mi proposanta on, taw on yonninor ɗun ɗon tun. Ndaare si tawi ko ka zakkaaji, marɓe zakka ɓen ɓe wallitoo mo, maa si ko cotisation wallitoɗon mo heɓa départ, annda yaltuɗo e kaso, dumunde juutuɗo, haray piiji ɗin no yuppiti moƴƴi non. Torki Allah yo Allah okkor mo fokkitande moƴƴere kadi ka leggal ngurndan. Naam. Machallah. Naam, on jaaraama. Haray alaa ka yaññeede ɓuri ɗun ɗon. Ko Alqur'aana on sappii ɗon nokkuuji ɗin jeetati ka zakka on wattee ɗon. Si a waɗii nokku goo hara naa ɗon, haray a faddii. Jooni ɓay kamɓe wonaa ɓe yimɓe zakka, ɓe jonnaama ɗin ɗon, taalibaaɓe maɓɓe jonnii ɓe ko yo ɓe hewtin ɗi yimɓe zakka ɓen. Yo ɓe ndaaru, si tawii ɓe jogii taalibaaɓe goo miskinɓe, woni ko ka ɓe woni ton, woni ko e leydi goo, maa siɓɓe miskinɓe, maa weldiɓɓe miskinɓe, maa kawtal, yo ɓe jonnu ɓen. Tawa ɓe wi'i ɓe mahiray ɗun ɗon markaz, maa ɓe moƴƴintinay ɗun markazuuji, maa ɓe yoɓiray ɗun biilji ka markazu maɓɓe, fof haray ɓe golli, haray ɓe ñaami. Ɓay si naa ɗin ɗon ɓe yoɓiri biilji ɗin, factureji ɗin, ko e mbuuɗi maɓɓe ittata ɓe yoɓa factureji ɗin ka. Donc haray fahin ɗo haray ko gootum, ko kamɓe hara ñaami zakka on. Jooni non ɓe ñaami zakka, naa e yimɓe zakka ɓe jeyaa. Ɗun ɗon haray gasirtaa non. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, Cheikh Mahmoud. Jumhuurul ulamaa'i, karamokooɓe ɓen, si en ƴettii e nder 100 nden, taway 99 e maɓɓe no yaari wonde haray ko ñaametee on haani ittude. Mahagol e hadiis kan sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri sa'an min tamrin aw sa'an min burrin, wadde sa'an min ta'amin." O wolinti ɗon ko fof ko ñaameteeji. O wattaali ton mbuuɗi few. E hoore le honto mati hari mbuuɗi kadi no woodi. Fewndo Nelaaɗo, a ittanoo ka qiima, coggu. Ko ñaametee on tigi wonno ko ittanoo. Jumhuuru yaari ɗon wonde haray kamɓe ɓe wi'i, Imam Shafi'i, e Imam Malik, e Imam Ahmad, e Ahlu Zahir, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo, ɓe yaari wonde dagataako ka on tigi itta coggu ngun few, maadaama ñaametee on no woodi, ko ñaametee on tigi ittata o jonna. Ko ɗun lano maaki ko ñaametee. Sa'a min ta'am. Abu Hanifa, e ba'du ahli Kufa, ɓee ɗoo ɓe yaari wonde hii, ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. Ñaametee on, kono no dagi ittugol coggu ngun, qiima on. Ɗoo ko wi'eten, si tawii ñaametee on no woodi, hatonjinɓe e ñaametee ɓen no woodi, ko ɓuri moƴƴude ko ƴettugol ñaametee on jonna. Si tawii hatonjinɓe e ñaametee fayda alaa, ko hatonjinɓe e mbuuɗi tun, maa hatonjinɓe e ñaametee on, ɓe heɓii ñaametee ko yonanta ɓe, kono ɓe hatonjini kadi e conci fii juldeere, maa ko ɓe sooda maafe, ɓay maaro kon tun e ɓaawo maafe on kadi haray fahin, haray coowike kono cikkaaki. Si ko ɗon haray no sella waɗugol qiima on. Kono fow accutugol ñaametee on fow watta qiima, non haray ko ella. Anndi ko shi'ar, ko symbole. Ko yi'etee jooni ɓeeɗa no ƴetta ɗi ñaameteeji naɓana ɓeeɗa, ɓeeɗa kadi ƴetta naɓana ɓeeɗa, no jindi, ñaameteeji no jindine. On mouvement ɗon, ɗun ko symbole ko lislaamu tun mari. E ɗun no jogii rôle molnaaɗo. E fewndo ko men wonnoo Sudan, yimɓe goo arno, iwɓe Allemagne, e iwɓe France, iwɓe nokkeeli bus, ɓe ari, peppondiri tawi ka maayegol suumayee. Tawi meɗen nokku goo no wi'ee ɗon Sajjaana. Ɓe jinda ton touriste, ɓe ara ɓe touriste, ɓe jinda. Kono ɓe yi'i o mouvement ko yimɓe neltindirta e ɗuma, ngal jogondiral, ngal wallondiral, ngol so'ugol tampere ko ɗimmojo makko wondi. Hiɓe anndi kamɓe communautéji ka ɓe iwi ton, ko honno wa'i mo be e kuuru mum, mo be e haaju mum. Ɓe ɓurɓe 30 ko ɗon ɓe silmi, miɗo cérémonie on miɗo tawanoo. Ɓe, e nder yewtere maɓɓe nden, ɓe inni ko, ɓay ɓe lanndaama ko honɗun e noddi on yo naatu e ka diina l'islam. Hiɗon anndi fewndo julɓe ɓen ko wona e wowleede. No wi'ee ko ɓe terroriste, ɓe wi'a ko diina ka alaa yurmeende, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Ɓe inni, miɗo maanditi ɗon ko ka tradition, ko mo Alman attini won yewtuno fayda ko e innde maɓɓe. Ɓe inni ko ɓe yi'i kon ɗoo ka juldeere ɗoo, ko ɓe yi'i ko yimɓe no ƴetta ñaameteeji naɓana yimɓe, no yimɓe no wallondira. Ɓe inni tigi on ko ɗun ɗoo, nde yurmeende ɓe yi'i ɗoo, ko ɗun ɗoo, o mouvement ɗoo, ko ɗun ɗoo naadi ɓe diina. Ɗun ɗoo yiɗini ɓe diina kan. Donc haray fow tertagol ɗun ɗon wona fow ko moltagol tun ƴetta mbuuɗi. Ɓay si ko mbuuɗi feeñata, a ƴetta tun naɓa jonna on tigi e junngo maa ngon ka, e jiifa makko, o ƴetta watta ka jiifa. Haray ɗun mutingol on symbole ɗon, haray wonaa ko haani. Kono non, si tawii woɓɓe no waɗde ɗun ɗon, woɓɓe an a tawi jooni oɗa, a taƴini oɗo miskiino ɗo, hatonjini e mbuuɗi. A jonnoyi mo mbuuɗi, haray ko dagagol no dagii, ka yonugol no yona, kono non ko ɗun ɗaa ɓuri moƴƴude. Haray ko non woni ko min on, ko ɗun ɗoo woni vision an on, ko ɗun ɗoo woni feerande e muɗum, wa billahi tawfiq. No, ɗo men newnaali jooni, men on waɗay bonus hoorugol ngol ɗon, waɗon 30 minutes, ɗum bonus on. Hara tamaroore nden, wa aleykum salam, accon ɗon tamaroore nden. Eyi, jam tun, haala e mooɗon, ajjay ɗon e jam. Ay, ɓe jam, alhamdulillah. Ɓe fof ɓe jam, alhamdulillah, yettude Allah. Eyi, hay fi buy mo e jam, alhamdulillah. Ɓutti moƴƴi. Amin, amin, on jaaraama, Hajji. Allah ko moƴƴi, Allah jaɓan en korka kan. Jooni, haray men. Awa, inchallah. Inchallah, inchallah, haray en humpondira e Salla Jabi ɗo. Nani ɗo ɓe yuɓɓindiri o Salla Jabi. E jooni haray men newni ga, men newni men reeni haray tamaroore nden yette soɓɓe fewndo ɗo ɓe mawni tamaroore nden ɓe ɓanni ndiyan ɗan e jinjan on ɓe fow. Haray men weltani kon fow, men jarni on, men jarni jamaaji ɗin fow, wonɓe ka gaani ga ɓen e wonɓe gaɗa to e wonɓe e tokkindirde ɓen fow. On jaaraama, on weltanaama, on jarnaama, jazakumullahu khairan. Wa barakallahu fikum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, shukran, Allah yabarik, jazakumullah khair. Awa, albarka, albarka, on jaaraama.